Zi ting ya la. Imsa? Koi to ma? Nza pe, nza. Let me see, let me see. Oh, I don't know ma. Yes, this is the fruit. We call it latwa. I'm gonna give a test. It's sour and at the same time it's sweet. The sourness and the sweetness mixed together, and it feels a little like cream. I don't know how to explain, but it's tasty in a very different way. Ze kum lo de focus tin ze. Ai kum lo nai ma. This is orange auntie. And I'm going to show you the real one. There it is. Si mi chang lai. Kum lo nai ma. Kum lo nai le. Kum lo ma chai ma bam de. Pipi. Langpum lang kan nui hang te la. Sala. Nui de. Cho, cho, cho. Bam si lau e. La, te, te. Te sa? An sin da huak kai di ko. Chua. Yarne, yarne. Upai leite. Si la ni zang bang ria ne di la. Mana di tai he. Wow, wow, wow. Tare. Zek du nya la ri le. Now we're about to reach Alalele. Wow. Oh, wi de ba. Rani Mukherjee. Dei lum bam ne, apau, nakupi a, tei e. Roi lu tuan le dau hia. Roi lu tuan le dau hia. Kai kham ram ma bang ke ne. Wow. Didi. Hai, hai, hai. Tu hang kha lei te ka. Kum ke. Petun me, petun me gu khoi rei ong rei be. No, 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 chi ma rei. Nzei da, nzei da. Acha. Bro, tu te this story na. Te this story ko hai. Pangdar pe sampra. Sampra, lemon lover. Lemon lover, plucking lemon. Wai nang te ne za de ni gon. Te sang de ni. Sa sara ke. Ang da, ang da, pika, pika phen le. Pi da na na. Chap mo ti ba ko pe zo. Ma rai hung sang. Ui le pro ke la ri zo. Tui ne tong ma hua. Ma. Nun re nu bang ka kui. Sampra de pin se. Oh. Ki lau la zo. Rai pe gila pelui rai zo, rai pe lu sang da. Rai pe lu sang pelui lau la zai gai. Da de. Ya mai kum me te ha. Kum me lu zu serious. Oh, ya, ya, ta. Ah! Hua! Ah! Ai! Semburi ga. Kei to ga. Bula de se. Ni sa la de te ni ta. Our aim is that one, that fruit, and that one. Oh, kete ta. Kete ti bang gu da wa. Pung kiar ne. Chi pau khe ge de la de, oh. Chua. Yes. Rani. Rani, ni, ni, ni. Ni, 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 ni. Ni, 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 ni. Rani, ni, ni, ni. Rani, ni, ni, ni. Rai no, rai no. Te sia ma. Wa. Oh, ki kom da. So it's kinda tasty. Not so sweet, but it's tasty. So, here, I'm under that. I'm gonna pluck some. Rani, Rani, pila de. Nang de talent bam bam pi ni lau. Pi ni lau nang de talent bam bam. Ayak no ke se la le ni. Let's search for guava. Kitrichi, kitrichi. Ale gi za bi go. Spider ne. Ntam ra kan na. Ya. Spider ne. Spider web. Ya. Rani Mukherjee. Rani, Rani. Rani, Rani. Wait, wait, wait. Come on, come on, come on. Rani. You see that? You see that? Wow, very big. Big na kha. Ayo, wait. Ai de, ling ai be pa gu ma, kon pa gu ma. Kon ne du pa, don ling ni ling. Nang kon. Nang zu size nai te lia lo. Nang zu ge mbe lia lo le. Hey. Very big. One, two, three. So, bag te lo se. So, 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 oh. Lemon. Plucking lemon. Nkai du ku ni pe. Ha? Nkai ku ni la. Tingi ku tingkai ku ba. Tingkai hinga pakam le. We're in here in the spring water to wash the legs. This is a pure spring water. Well, it's a little bit messy because most of the household have their own water and they don't visit here anymore. But yes, we're here. Oh, so clean. So then it's suck. So that is how we produce the water. Here out is totally dry. Right from here. Okay. Ge goi ne, ai ge goi ne. Au, scarf te ngau de ki ho. Let's go. Ya, ngau re. I de kap si lang lang lai de. We're home. Back. Lum, lum, lum. Wang sang de lei. Ngau ze, ngau ze, ngau ze. So, pule deng. Nia kap chi ma ka de kap lang le. Kap te lau be pi de nia kap sa.